Qujanarluaritsi uunga aallakaatitassiannguamik aamarnitsinninngaanniit uanga Claus erneralu Mads taavalu kammanga René peqatigalutigu aggustip 18-ianinngaanniit ullut tallimat aamarnerput, Ilulissaninngaanniit Nassuttuup qeqqata missaanut. Uani aamma takutilaarusuppara, avannaaninngaanniit aavaraangatta qanoq isorartutiginersumik aavartarnerluta, aamma taanna ilikkarneqalaarnerussammat immaqa kujasinnerusuninngaanneersuninngaanniit. Aavarfiit pingasuupput pingasut sisamat, avannaani tassa Nuussuaq tuttoqarfiuvoq aamma, taava Tasiusaq aamma tuttoqarfiuvoq. Taavalu kujasinnerulaartut, Arfersiorfik aamma taanaartarpoq Niaqornaarsuk ilua. Taavalu Nassuttooq taanna ilisimaneqarluartoq. Aavarfiit arlariipparujussuupput. Tassa uagut Ilulissaninngaanniit aavarpugut Qatsissunut. Qatsissut Nassuttuup qeqqata missaaniippoq. Uaniillunilu tassa uunga Kangerluup maninnguami tassa pulasarpugut. Tassa Ilulissaninngaanniit aavarfik Nassuttooq qinnguanukarluni 400 kilometer missaa tassa ingerlaqqaartariaqartarpugut. Imaluunniit Ilulissaninngaanniit Niaqornaarsuup imaluunniit Arfersiorfiup qinnguanut ingerlassagutta 300 kilometer missaani isorartutigaaq. Ilulissaninngaanniit aallaratta ullaakkut sapaammi arfineq-marlunut Aasiannut 2 timer ingerlaarpugut. Taava Aasianninngaanniit Kangaatsiamut, Kangaatsiaq saneqqutiinnariarlugu, Attumut. Attuminngaanniit tassa ilummut pulaniaraangatta orsersoqqaartarpugut, tassa orsersoq kingullerpaaq. Taava Attuminngaanniit kanunga Nassuttuup paavani 1 time 20 minutsit missaaniippoq. Nassuttuup paavaninngaanniit aavarfitsinnut 2 timer missaani sivisussuseqarluni. Tassa imaappoq Ilulissaninngaanniit aallaratta 9 timer atorparput kanunga aavarfissatsinnut. Uani takusinnaavasi aaffarmi naanaaqutsersuinikuuvunga kappoqqutaasannguit marlussiinngitsut, kajortut aappaluttullu, aappaluttut tassaapput uanga nammineq aavarfiginikuusakka, kajortut suli makkut tikinnikuunngisakka. Tassa uku naanaaqutsersornikuusakka nalunngisakka kisimik amerlanerujuugaluarput, kisianni makku aavarfiunerpaarpaajusarput amerlanerninngaanniit. Aallakaatitassiap naaneraani aamma Google Earth Pro takuteqqilaassavara, qanoq atorneqartarnersoq nunap assingani imaluunniit assinik ulikkaarami, taakku piukkunnartorujussuupput aavassalluni aamma takulaarnissaat. Isiginnaarluarisi. Ullaakkut arfineq-marlunut. Atunna René. Piareeqqaqivaatigut. Piareerlaanaleqaaq. Tassa massakkut Aasianniippugut, Aasiaat Ikerisannguukkoorpugut, orsersoreqqammerluta massakkut ingerlaqqippugut, Kangaatsiap tungaanut en time missaa ingerlaassaagut. Tassa massakkut Attumut tikippugut, tassa orsersukuttuulaariarluta kujammut ingerlaqqissaagut. Tassa massakkut Nassuttuumut pulavugut, taava Nassuttuup paaninngaanniit tassa ilumut 2 timer ingerlaassaagut Qatsissunnut. Ja, tassa uani ikaarutsipput René Maasilu, Laaseriminngaanniit, Maattuminngaanniillu, Jensinnguaminngaanniit. Iluatsiinnarlugu Jensinnguakkut Laaserillu imaallaat unnukkut nereqatigivaatigut kaffisaqatigiilaarlutalu tupermi avannamut ingerlaqqinnginnerani. Tassa una Qatsissuni tuperfipput umiatsialivitta eqqaalaannguani, taava ullaakkut tassa qummut aallartarpugut pikunga qaarpiaani 500 meter missaa portutigisumut. Tassa massakkut aajuku Lars-Erik Reimagikkut, Jensinnguaq Grønvoldilu avannamut Ilulissanut uterlutik aallartut nereqatigeereerluta, kaffisaqatigiilaariarlutalu, unnukkiartortoq qulaalunnguariartortoq aallarput Ilulissiarlutik, eqqaavaallu ullaassakkut tallimat missaanni tikissimaneqarlutik Ilulissanut. Godnat. Ulloq siulleq qummut aallarpugut 500 meter qummut. Immaqa 1 time 5 minutterparput ulloq siulleq. Qaavanut pisimatsiaannarluta angutivissat ataatsimoortut qassit immaqa arfinillit missaat siumoratsigit taqassorlutigit iluatsikkatsigit marluk pingajuat nassukkaanersoq iluatsinngitsuulaarlutigu. Juni 19-iat nittaarujoq. Augustip 19. Marlaattaannguaq pisikkatsigit kanani. Pingatsernialukkigut. Nittaanermullu. Qatsissut qaavata nalaanni. Kakka. Mitsiagut. Tuperpullu. Qatsissut taanna pulasarfiit umiatsialivik tinerulooqqasoq. Tininnerani ulinnerani annerpaaffiani 5 meteri aqaguagu pissaaq. Massakkut immaqa 4,5 meterimiippoq. Tungajaavilluni aqaguagu immaqa tussapput. Paavunga, paavunga pisuttarpunga. Tuttu suppitortugununa. Qala. Pisarigami 2 tiimiunngilarluunniit. Qala, qala. Aamma naarlutigullu. Ikke også, Mads? Fiakkikkaangeruttortuun tuusipannuallaam. Anngilaq angussuarput. Ulloq aappaani qummut qaavanut qaqingajalerluta qilaannguussimasoq, aqupisimasoq nassussui takuleriataaratsigit aapikkut ersipput. Nukatuaaraq tassa qummut ernipparput. Qummukarluta norrajarakasik saneqqukkami tassa taanna nukatuaqqap tungaani ingerlalluni nuilluta kalerreersimagaa. Kalerreernikuugami tassa pangalluserluni aallaralaaqqaaq qujanartumik unittoq Maasip qungasoreerlunga uppisikkami. Asseqqikkaluaq. Nukatuarannguaq. Aattoraangatta tassa taama sukkatigisarpugut. Una aattoratsigu 15-20 sekundiinnarpoq. Ilaa sukkat. Qatsissut qaarpiaanik. Inga akianiittoq tassaavoq qeqertaasoq. Akanna qatsissut pulasariaa. Nunataa pisuffigalugu aqimaaginnarami. Ukiakkut apilaareersimanera taaliussagaluarpoq manngertereernikoq. Qanoq pisuffigiuminaq. Aajungattaseq ulloriaaseq nuiseqqalaarpoq. Uku nassukkaalaat ungasiakkaat takunikuullutigit kalerrisimasut sunaaffa nuinnartagut puttutiinnartut ingerlaannaq pangalluserlutik aallartikkami uppisitsinngitsoorluta naak ugguariililluta. Saakku marluk mikinikasiit inortulaarlutigit saneqquttut aamma seqqunngitsuulaarlutigit. Nasittarfipput aajuna. Luksus. Iluaq ila. Tassuuna tamaasa ikkuigalugu. Suuteqartusi una? Suuteqartusi una? Massakkut immassuu ila. Teqqaalaannguani. Aik. Pilu. Stuut. Stuuerujuit. Aikkorala. Ana tupeq. Qunusuittoqarpoq. Ornikkaajuku. Aikku. Ulloq aappassaani ammukarluta takuleratsigit naqqannikkiartulerluta umimmassuit marluk tupitta ungasinngisaaniittoq. Tuperma pisseriarmat droni tigoriarlugu dronimik qulaakkiartupallakkakkit aakkajaa marlupiluit. Maasi sapiillisaavilluni uani umimmaat ornikkamigit qanillivippaa immaqa 20 meteriinnanngorlugu. Avarnerput tamaat tassa aamma tuttoqaannavippaa anginngitsut. Norrat, kulavaat, kulavaat norrisartut. Takusuaannavippugut iluitsuinnaat soorlu una dronimi filmiliunga. Tininnerpaarpaaffissaa tassa ullumikkut. Unnugulu uleriaruni nikangassutaa annerpaaffimmiita tassa. Annerpaaffissaa. Tungajau. Aana ulerulornerani annerpaaffigineqigami. Ulloq pingajussaa. Ulloq pingajussaa qaavaniippujoq. Uannut oqaluut. Ulloq pingajussaa pujoq. Qaavani. Ulloq pingajuat pujoq. Pujorunnaarsigaluaq. Ulloq pingajussaanni sila naamik, iluarpallaannginnami qaqinngitsumulluunniit tassa tumut pulagatta minisarlunilu taavalu nittaalartaqattaarluni nillerlunilu iluamillu pisussinnaanata qamaarsimaallattaaraluartoq pujoq peersiillunga aamma. Kisianni alami nillertipallattarluni ingerlaqqiinnartariaqartarluta. Ikaniu takusugut sisamat. Nittaannialunnermullu. Torpaaluit. Una nuunnialerpagut. Aggustip 21-aat sila taamaaqusaaginnaagut ullumikkut. Maasip una tuttu sanimut saakkumanngimmat siumut sammiinnarpoq. Avaaqqinnaarlugu qaavatigut aallaagami. Maani aali nuunuutiga. Pilertumik. Ulloq naggataaq pissuseq. Aana Lens Expert. Ulloq naggataaq pisuk. Ullut sisamassaat. Silangi kiisami seqinnerpoq. Illataarluni sila. Kisianni ullut siulianiittut pujornani, nittaannani, pininani. Puunalerpugut qaavani. Ikuunaarluta. Oqarnittut tassa, tuttoqarpoq assut una aavarfigisarput, kulavanni ulikkaalluni ulikkaaq norrisartut iluitsuinnaavik takuvugut. Kulavannik norrisartunik saneqqussisaqattaarluta takuleratsigit ikani ungasiartumi anginerumaartut misilillugit taakunga ornikkit. Arfiniliivippugut uani. Arfiniliugunarput. Angisoortaqalaarput. Qatsissut kitaatungaaninngaanniit tassullu kingulleq sisamassaat pisulluta utimut nammalluta ingerlarujoor. Tuttunik quleraarpugut, tassa aalajangeriataaratta uleriarpat avannamut aallaannarniarluta unnukkut arfineq-pingasunut ullaakkut utaqqiniarutta tiningasussaagami. Op. Qatsissuaq qujanaq. Susaanngilagummi. Hej. Nassuttuuminngaanniit anillaateqqammerluta avannamut saalluta inussukasik tikikkiartulerlutik aamma aalaleraluttuinnarami maliit halvanden meterip tungaanut ingerlaarfigillatsiarpagit inussuup nalaaninngaanniit attup ikerisassuata tungaanut imaallaat qattunganersiorpugut tassuuna. Attumi orsereerluta ingerlaqqilerpugut. Aajuku qangassaatigut. Imaannarneq ajoratsigit nassartuaannarpugut. Aasiannut tikikkatta ullaassakkut marlunut taartoq. Taava taarpallaaqimmat Aasianni qarmarsiigatta 4-5 timer. Aana massakkut Iliussani tikilertugut sialuup ataani. Ja, aallarteqqaarama taanna eqqaanikuusara Google Earth Pro-mi assit nuusittarsinnaaneri ilitsersuutigilaarniarlugit eqqaagakku taanna naggasiutigilaassavara. Una titartarnikuusakka aqqutit taavalu aavarfiit qimilaariarlugit ugguuna mine steder taava peerput. Taava asserparparujuit ugguuna nuusissinnaapput nunarsuarmi sumiluunniit assit ikkussuussaanikut aamma uanga ikkussuinikuuvunga Kalaallit Nunaanni assit 350 tungaanut, Upernavimminngaanniit Nuuk tikillugu assit 350 missaani ikkussuunnikuuakka. Amerlasoorparparujuit aavarfinninngaanneerput. Soorlu aamma makku amerlanertunnguit toorukkit taava nuissapput assilinikuusakka tassanerpiaq piffimmi. Sulikkaavippoq. Oqarnittut uangaannaanngitsoq uanga kisima assilisarinikuunngilakka, kikkulluunniit ikkussuisinnaasut ikkussuinikuupput. Soorlu aana Nassuttooq qinnguunakuatta Qarliinnguani. Sapinngisamik makku kisarfiusartut, tuperfiit assiliniarsarikkajuttuaannartarpakka, sapinngisamik inuit atorluarsinnaaniassammatigit qanoq, aavannginnerminni misissuilerunik takoqqaalaarlugit ila pissutsit qanoq ittuuppat, sumi kisarsinnaavugut, sumi tupersinnaavugut taamatut. Taava assit aamma allisisinnaapput soorlu toorukku una asseq aana angisuunngussaaq. Asserparparujuit ikkussuunnikuupput aavarfiit amerlasoorparparparujuit. Soorlu aana arfersiorfikkoorluta Qaluarsunnukarama. Toorukku. Aana tatsikkut ingerlaartugut. Taava zoomeqqinnerukku, zoomeraluttuinnarlugu assit aamma amerlanerit nuisarput. Aana tiningasumi, tinigutseqqasaanngilaq umiatsiagut. Una zoomernerugakkit aamma allat nuipput. Aana illuatungaaninngaanniit. Tassa nammineq misissuataalaaginnassuusi una programmi Google Earth Pro taanna downloadiinnassuarsi akeqanngilaq. Iluartorujussuullunilu aammalu nalunarani atornissaa. Yes, qujanarlu isiginnaarassi. Tassa aajuku tuttut angerlaassagut aamma ajunngeruusaqaat.